akuluakulu munthu amakhala ndi 23 pairs of chromosome, koma nthawi zina pa zifukwa zosadziwika mwana amabadwa ndi 24 pairs. Zimatheka sipemu kapena dzira kukhala ndi chromosome yowonjezera. Ku biology amanena kuti Down syndrome kapena Edward syndrome. After 3 months mimba ikhoza kuchoka. Ikapanda kutero mwana obadwa amakhala ndi mavuto: kufupika, kuchepa thupi, kupunduka, khunyu, mavuto a mtima, impsyo, kusamva, kusalankhula, komanso akhoza kumwalira. Kafukufuku anaonetsa kuti ambiri amene amabadwa ndi extra chromosome mayi awo amakhala 35 years and above. Palinso ena, especially girls, amabadwa ndi machromosome ochepa. Pa Chingereza amanena kuti monosome. Mwachizolowezi akazi amakhala ndi 23 pairs of XX chromosome. Nthawi zina zimatheka kubadwa ndi 1 chromosome instead of pair. Zotsatira zake mwanayo amachedwa kukula, samamva, akalowa mbanja samabereka, amadwala BP, komanso zala zimapunduka. Timvetsetsane pamenepa, sizikutanthauza kuti ana onse opunduka zimakhala choncho. Azimayi oledzera, kusuta, komanso ma drugs during pregnancy amakhala pa chiopsezo chobereka mwana opunduka, wamisala, komanso bulutu. Nthawi zina zilema zimachokera kumbumba. Tiyerekeze mbanja muli albino. Ngati mwatengera jini mukhozanso kubereka albino. Ambiri amafunsa kunena kuti azimayi ena amabereka mapasa chifukwa chani. There is a process dzira ndi sperm zikakumana ndi kupanga fertilization. Dzira limagawanikana ndi kupangana awiri ofanana. In those circles we call it sosisa. Sosisa is Sostem, simplex, somewhere. There is another process. Mazira awiri amakumana ndi maspemu awiri. Ana obadwa amakhala mapasa kumosiyana maonekedwe. Akakhala boy kapena girl zimatanthauza kuti 1 egg inakumana ndi spemu ya Y chromosome, inayo X chromosome. Akuluakulu dziwani kuti sazimayi onse amene angabereke mapasa. Tiyerekeze kwanu kuli mapasa, mukhoza kutengera jini ndi kubereka matwini. Azimayi akakula 30 years above, thupi lawo limatulusa mazira 3 kapena 4. Akakumana ndi mphongo akhoza kukhala pa chiopsezo chobereka mapasa. Palinso azimayi ena amakatenga mankhwala oberekesa ku chipatala, mwachitsanzo vitro fertilization. Amene ndi mankhwala amatenga mazira 4 kapena 5 ndi kuwatumiza ku uterus. Akakumana ndi tonde akhoza kuswa mazira onsewo ndi kubereka mapasa 4 kapena 5.